ukwenje kaloku ukungenisa abantu asebemile apha emnyango asebengxangile. Bakhona abantu abafika early sebekhona mane bebuza tata uBhele ufake kaloku thina siyaphangela. Utata uBhele akabi nayo itime yoba kubekho ixesha elinye, kodwa siyapha apho siyakhona kube ixesha elinye kuyazi uba ivideo okanye masithi le video yes iyangena ngelo xesha kuba kaloku omnye uthi ndifuna ndithi ndingena ndibe ndifumene idose yemini. Siyaningenisa ke bantu abahle xa senjenjalo. Sizawuqala ke siyichaze ukuba namhlanje sizoncokola ngawo umvalasangweni. Umvalasangweni liyeza elihle, liyeza elikhulu, liyeza elithandwayo, liyathandwa nazizithandani. Sizayincokola uba kutheni izithandani ezi zithanda umvalasangweni, kodwa kakhulu uthandwa ngabantu abahlanganisa abantu abenza izinto zenzeke. Sithi ke wena mntu oqala ufika kweli khaya, wena mntu othi ndiqala uyibona le channel kaVusilanga, don't forget to subscribe and hit that notification ukwenzela kaloku ungaphoswa zezinye ezilandelayo. Don't forget to go back, we've got more than 100 videos. Bayazi abantu balapho kuba umvulo siya evenkileni ixesha elininzi ke ngomvulo sidiscussa izinto ezifumanekayo kwezi venkile, not necessarily lena yalapha ekhaya. Then ngolozithathu namhlanje siphathe lo ngcambe loxolo elogqabi, siphathe lo chiza kaloku namhlanje kezinye imini siphatha amafutha, siphatha amathambo, siphatha amanzi, siphatha iziwasho kuba kaloku lusuku lokunyanga. Sithi ngabo o Saturday siphathe lo topic ithile. Sithi ke wena mntu ufikayo uyumva ujonge bunomdla kwezonyanga, ujongo lozithathu singadanga sayitsala. Masiqale nje ke announcements ezimbalwa. Yokuqala yethi kubantu ababe besisikolweni bagqiba baphuma, you know ukubana esikolweni you have to get lento kuthiwa si-starter pack. Esikolweni xa uphuma ne-certificate, uphuma ne-bag, uphuma ne-t-shirt, uphuma ne-starter pack esingamayeza. The commitment and the promise sithe sifuna ukukufumanela amayeza ozawafumana ese-fresh, ungafumani la mayeza athengwa phayana evenkileni, because the intention ukuba iyeza linegqabi sifuna uba uzubone negqabi eli lalo kuba kungenzekayo ukuba eli yeza liyafumaneka in your area. Then we said kuba bekuphunywa ebusikeni nembalela, it's only now that imvula zikhona we keep going ehlathini sibonile uba noko izinto ziyenzeka. Kungekudala ke ninabantu particularly kulaa group yokuqala, laa group yokuqala niza ukuzawuqalwa ngani kulandelwe ngale group yesibini, and then the current group is a third one. Yona sicinga uba xa bephumayo bazawuphuma nazo i-starter pack zabo. Besifuna ugqithisa ke lo announcement yokuqala. Engenye ke announcement masiyeke because sijonge ixesha uba seyisithi 3 minutes. Bakhala abantu zinto ezivito tata. Masingene ke kuwo umvalasangweni siwutsho ukwenzela uba nawe ukwazi uyofumanela wakho umvalasangweni. Uvale mntana omhle, kuvaleke lo mthi thini balilawo tata uBhele umvalasangweni. Umvalasangweni kaloku ngomnye wemithi yalapha eSouth Africa. Into esilibele uyenza ke ngokwazi to get the tree number. Mhlawumbi kafuna siyibhale, uzujonge phaa kwi-description sizayibhala i-tree number phayana kwi-description. Ayikho apha ezinotesini, ndiyayicinga nje uba sithetha nje. Lo mthi xa ubizwa igama layo lebotany okanye the scientific name yiGardinia thornbergia, named after some Dr. Gardenia kanye Gardin rather, Professor Gardin owaye yilo physician. Loo nto ayiyo but kodwa iGardinia thornbergia. Amagama ayo ke lento esilungu ahambe abe nalo Gardenia. You'll find white Gardenia, forest Gardenia, wild Gardenia. So njengoba kuthiwa white Gardenia, wild Gardenia, forest, into eyi-1 yilo Gardenia ke. Wena mntu ogooglishayo you can google uforest Gardenia uzamfumana, okanye wenze uGardinia thornbergia. Iza kuthatha ke ujonge ipicture ile siyifakileyo, uhambe ke uyofunda koo-PDF nazo ezo journals, ubone ukubana abantu abaphandileyo bahambe bomaphi. Siza kuthi vandla nje thini ukuthi bahambe bomaphi ukwenzela uba nawe uyoziqhubela. Kanti lo mthi xa ubizwa ngesixhosa kuthiwa umkhangazi. Kuthiwa ke awunxhaphakanga, kodwa ke kule ndihlala kuyo indawo ukhona lo mthi, ukhona, is a walking distance ukusuka
apha ekhaya ukuyotsho kuwo. Bendiwubona lo mntu, ndiyayibona le nto ndingayihoyanga until ndaxelwa lelinye igqirha ukuthi hayi ngumvalasangweni, kanti ngesizulu bazawuthi umvalasangweni or bathi umkhwakhwane, ngawo ke amagama awo lo mthi. Wenzani ke xa abantu abaphandileyo bawujonga iingcambu zalo mthi kodwa ziyasinceda iskin? We keep saying the same thing ke bantu abahle, ukubana xa kusithiwa into iyayinceda into ethile zibe zininzi ento zichaziwe, ayikho lento kuthiwa yi-drug interaction kumayeza esintu. You'll take yonke lento kuthiwa inceda iskin. Bakhona abantu abane-skin problems ezingasancedakaliyo kwagqirha, ufumanisa uba le nto ayisochitho, le nto angumgqwaliso, le nto si-skin problem, is a medical skin problem. Khawuthathe le mithi yethu yesintu, kuba kaloku ento zingo-medical most yazo zi-extractwa kwakwezi plants, or they make chemicals that mimic what is found in nature. Thatha wena ku-nature lungazureacta kuyo utrite your skin problems, uzubona uba le nto kudala isaziwa. It was used to treat lesions, cuts, bruises, skin problems ezazibangwe yi-leprosy. Balazi ke abantu ibalile leprosy lisuka emva phaa eBhayibhileni indala into ye-leprosy, kude kubekho nesibhedlela apho kwakuthiwa ngumjanyana, abantu bathi kusemjanyana, isibhedlele esasifocuse kuyo i-leprosy. Esasibhedlele currently is nearly 130 years. I do believe is the oldest hospital in South Africa. Sasenzelwe ukutrita yona i-leprosy. Uyaphela ke i-leprosy in this country. If lento yayitrita i-leprosy, uba siyagqitha nje quickly kwi-leprosy. I-leprosy was a viral disease eyayi-affecta i-nerves, eyayimtsho umntu kwi-lower extremities okanye apha ezandleni angakwazi ukuva i-sensation. As a result abantu be-leprosy bebenqunyulwa iminwe, inyuke lento inyuke inqumle nezandla because kwakuphela i-sensation. So lento yayihilisha eza lesions, eza cuts, eza bruises, eza wounds. Yiyo ke lento kuthiwa ngumvalasangweni if ufumana i-roots zayo. Baphinde bathathe kwa ezingcambu zomvalasangweni benzele umntu aphalaze xa ene-flu. I-flu ekuthiwa lena yi-flu enkulu, phalaze ngawo umvalasangweni. Ndiyabona uba yaphoseka ngokuyana sasizamana nayo le COVID, kuba i-COVID nayo yenye yezi problems ezihambe zibe nesayizi ngathi yi-flu kanti ibe ingeyo i-flu. Thatha ke wena ingcambu zawo umvalasangweni uncede iflu ngophalaza. Ixolo ke laye umvalasangweni lenzani? Abantu ke abalisebenzisayo elaxolo ikakhulu lenza ingxaki zenyongo. Uba une-problem yenyongo, we've discussed ukuba inyongo lena is a problem. Xa ufika medically kuthiwa hayi is a bile over secretion, ayiyo problem. Ndingomnye abantu abakhule bene-problem yenyongo. When I went to school, i-interest yami yakufunda uba inyongo lena ndikhule nayo ndingayitrita njani, uba hayi ayinyangwa le nto, hayi iyaziphelela. Ibe wena iyi-problem inyongo iphume nangempumlo, uthulele uvuba nantsi inyongo. Omnye umntu ke ngenxa yayo inyongo namanye amayeza aphele engakuncedi, omnye abenenarhmere, uphupha kakubi, kanti the main problem inyongo. Athi umntu uyacinezelwa kanti laa nyongo xa elele iyanyuka. So it's important ukubana inyongo lena ibe yenye yezinto esijongana nazo. Inyongo is quite a problem. Iyakwenza dizzy inyongo, omnye amenza inyongo abe ne-headache, omnye amenza inyongo umntu avela dinwe nje uhlenza udiniwe, kanti laa nyongo zikhona ke izinto ezihoye inyongo njengawo umvalasangweni. Ukuba ufumene ibhaki le, baye babe specific ke bathi ibhaki lena ye-root. It means you dig the root and then uxobule ibhaki ye-root. Sesithi ke uba uyifumani ke i-root bark, fumana ibhaki ke mntana omhle uphalaze ngawo umvalasangweni. Baphinde bathathe amagqabi okanye bathathe zona ingcambu batrite i-syphilis. Kuthiwa abantu bophando, i-syphilis ke yenye yezi STIs
ikakhulu ke abantu abadibana nayo i-syphilis ngabantu abakhulelweyo, because xa uyile kwi-antenatal clinic enye izinto ezijongwayo i-syphilis u-injectwe ke ngaloo penicillin ukwenzela uba ungakhulelwa umntana ade ayobelekeka ube une-syphilis. Bayayijonga ke, omnye kubizwe notata womntana okanye lo mntu ukhulelisileyo naye atritwe i-syphilis. Ingumcimbi ke i-syphilis xa ungayihoyanga, kuthiwa ingcambu kuphinde namagqabi lana bayawasebenzisa for i-syphilis. Ukuba uthatha ke ngoku i-latex le intlaka, le nto iphumayo phayana kuyo umvalasangweni, kuthiwa uyawusebenzisa ibe yinto yohambisa. Nazo ke ezasekuphandeni. Benzani ke bona oomayezeni xa beyothenga umvalasangweni? We'll start by mentioning uba umvalasangweni lona ungumthi oqinileyo. Njengoba ubona apha kwezi pictures unalaa nto ingathi yipesika. You struggle mntanomhle xa ufuna uyitonxula laa nto emthini, wajija umbathane waphantsi uphuka ingalo efuna ukukhupha le fruit kamvalasangweni. Ukuba unaye ubhusho okanye into yosika uzawusokola ukuyikhupha into le eyifruit, kuba umvalasangweni uyiloo nto iqinileyo ilolo hlobo. Ingumthi omhle yona xa uyijongile, ongekho mde. Ezi fruit xa uzibona ukude, xa ukude ungacimba nanga ama-apile uzubaleka. Xa uyikwazile ukuyiqhekeza le nto apha ngaphakathi inazo iipete. Bakhona abanye abantu esesibathumele zona ezi le fruit ukwenzela uba uyakwazi ulima ezapete, ayijonge uba akazuncedakala na ke kulaa kona akuyo. Umbuzo ke sithi kuthiwa umvalasangweni lona wenzani? Siyayi-emphasize ke phayana esikolweni ukubana igama leyeza liyakuxelela ukuba eli yeza lenzani. Lona ngumvalasangweni, uvala esangweni. Wenze ezo nto kudibane novala mazibuko kubantu abasebenzayo, abantu abenza izinto zabo uba makuvaleke. Omnye ke ngawo umvalasangweni wenza amayeza akhe ochela, achela apha phakathi kwekhaya, aqinise kuba esithi uvalela amasela. Omnye ngumuntu ozithengiselayo, wenza ibhizinesi yakhe leni ingabi yobhizinesi elula ukuba abantu bangene bephuma, enze umvalasangweni. Kubalulekile ke xa umntu wamayeza ekwenzela la mayeza angathi wena unebhizinesi akufakele umvalasangweni kanti kuvalwa ibhizinesi. Ubona abantu abasangeni bayagqitha, kaloku abantu bayibona uba ivaliwe le bhizinesi. So xa umntu ekwenzela umvalasangweni, wena mntu uneshishini, ingasuke ibe yinto akwaziyo ukuyenza. Amayeza akhona akwazi ukuwadibanisa nomvalasangweni avalele le nto uyifunayo. Xa sithetha ngebhizinesi ke sithetha ngeento ezininzi eziincluda nabantu abanezigodlo, ngutata onyangayo. Kaloku nayo ibhizinesi for yena abantu mabangene. Ngoku abantu abangeni athi hayi abantu basekhaya bandivalile, kanti nguye uzivale ngawo umvalasangweni. Ibalulekile ke uba xa usebenzisa umvalasangweni ungavaleli nezinto ebekufanele uba ziza kuwe ezintle, kuba kaloku ngoku uvalile. Sithi ke vala ke uvale kuvaleke. Abanye ke njengoba sitshilo bavalela abathakathi, kufuneka ukwazi uyenza le nto both ekucheleni nasekuqiniseni. Abanye ke umvalasangweni bawusebenzisa kwizinto ekuthiwa zinqandela izibhamu. Yabona ke lena ngumcimbi onzima lo ofuna umntu okwazi uyenza le nto enze siyibone. Ungezi kapha ekhaya uthi uzofuna unqandela izibhamu, we don't have low capacity. Omnye ethetha umvalasangweni awudibanise nemithi yokubolisa, abolise, particularly umuntu othi uzawuba nento azawuba nayo ekhaya. Uyabona xa uzawuba nento uzawuba nayo ekhaya, siyanimema ke nina bazawukwenza imisebenzi apha kuDisemba, because khange ukwazi ukwenza nto ngoJuni bekukho i-COVID, noko ngoDisemba uzawukwazi ukwenza loo nto. One of the challenges ezibetha abantu bakuthi, uthi xa ukwenze lo msebenzi kamakhulu, umsebenzi katata omkhulu, umsebenzi kamakazi, umsebenzi kamama, kamalume, xa ubuya ukwenza umsebenzi ubuyela emsebenzini, ugqibe ukwenza umsebenzi wesintu, xa ubuyela into zakho zimenxe, zivaleke vinci. Omnye ndayibona iphethini ukuthi hayi man, qho ndigqiba ukwenza umsebenzi wekhaya ndiphelwa yimisebenzi, ndilahlekwa zizithandwa, ndicathukelwa ngabantu, ndilahlekwa ziimali, nditshayiswa ziimoto.
kuba nzima xa ndiyiyekile mna lento yokwenza imisebenzi yesintu because ayindifuni. Ayikokuba umsebenzi wesintu awukufuni, zikhona izinto ekufanele uba uyazenza phambi kokuba wenze umsebenzi. Bangaloko ezi zinto ziyatatwa njengoba wena unezintsipho zakho nalo mswane wale nto ubuyixhelile, tatiwe le nto ngomnye umntu woyisebenzisa ukwenzela ukuba incede yena ivale wena mntu kuzawukwenza imisebenzi. Kubalulekile ukubana uyenze into ebolisa amayeza angafanelanga bayangena phakathi kwekhaya. Nawo lo mswane xa ugqiba ukugalelwa kulaa mngxunya teke kakuhle umswane wokwenzela uba umntu owuthathileyo wowusebenzisa loo nto ebeyizawusebenzisela wona ibuye ngayo. Ukuba umntu uba iintsipho njengoba ubusilile, iintsipho ziyafuna uba uzihoye mntana omhle ukwenzela ukubana zingakwenzeli ingxaki. Nantsi ke ngenye into abantu abangayiqondiyo abangayaziyo ngawumvalasangweni, uyasetyenziswa zizithandani ukwenzela ukuba olu thando luqine, lukhuseleko olu thando babe kunye. Asithethi apha ngezibambela, sithethi ngodlisa, sithetha ngabantu abafika kunye bathi hey siyathandana sijonge kude kunye. Khawusidibanise ndoda ndini mama ndini wamayeza, ayivale le nto yoluthando, ayivale vinci ukwenzela uba ii-problems zoluthando ibe zii-problems zasekuthandaneni. Ayikho i-relationship engenazo ii-problems, iba yingxaki loo relationship because should one day kuqhashumbe i-problem iyaphela loo relationship because ayiziqhelanga ii-problems. Umvalasangweni ke uyazenza ezo nto uqinise uthando. Nayo ke le nto yokuqinisa ngomvalasangweni ifuna umntu okwazi uhlanganisa la mayeza, wahlanganise anenzele loo nto enizayisebenzisa abantu bazizithandani. Phinde lo mvalasangweni uyasebenza kumntu ozicuphayo, ingakumbi umntu ozawuthi wonke othe wabiza igama lam wandikhwaze yezeni wandiphehla, othi xa ihlanganisa into zakokwabo zobumdakabize mna. Azivaleleke umntu ngokuba acuphi ba izinto mazibhawunse zibuyele kulo mntu ebezithumele. Ndiza kuntluvisa nje ukuthi basebenzisa la seed, la fruit brother, la fruit iqinileyo kwenziwe izinto kusetyenziswe yona, ibe yiloo nto ke ebhawunsisa izinto zibuyele umva. Iphinde ke lento yawo umvalasangweni bayisebenzise abantu, umntu athi uvala umntu wakhe, ihamba idibane ke ngathi sisibambelelo, ibe ngathi sisicupho lento ukwenzela uba lo mntu wakho angaphinde abe namntu wumbi. Yayibona ke apha ifika bengxaki khona, umvalile lo mntu wakho ukuthi yena angabi namntu. Nakho wena utsiba amacingo, wena naku uyotshona mani, ngathethi into zabantu, ndithethe apha ngawo umvalasangweni. Uyakhusela ke umvalasangweni, siyawusebenzisa ekucheleni, siyawusebenzisa ekuphalazeni, siyawusela njengoba besekutshiwo for into zenyongo, siyawusebenzisa senza iintsizi ngawo, akho nto singayenziyo ngawo umvalasangweni. Hamba ke nawe uyozifumanela owakho umvalasangweni, uvale esangweni ukubana wena awukho kude. Nantsi into esingayifuniyo ke ngumntu odayo. Uyeva icase apho umntu ezawuorder kwi-online store, aode into ye-20 rand, abhatala i-20 rand yakokwabo and then alinde uposelwa. 3 days later uyafona, tata uphele iyeza la mali kafiki, ndibhatala i-20 rand yami izolo elinye. Yebona ngoku ubhatala i-20 rand, i-courier yona is 100 rand. Is important ukubana mntana omhle noko amayeza oyazi bayafumaneka near you, ungawathengi online. Eliyeza le-20 rand lingayi-10 rand in your area. Thina we run i-online store, so la mayeza oma-20 rand afuna ukuba yi-15 rand kwena. Ndithina mosi we have as admin nto nobhatala ezi-online nto, kuba kaloku la online store is hosted by an American company called Equid, ebhatalwa every month. So lo mthi uba siwuthengile nge-15 rand nathi sifake i-5 rand sikuthengisele nge-20 rand, imagine ngoxa zawuphinde uposele okangala siyatshona. So ndizama uthi ke mntana omhle, wena mntu othi
umvalasangweni uyawufuna sinawo apha, kodwa ukwazi uthenga into enye is not helping wena economically, yakubetha amboyithenga niyeyu. Kanti wena mntu ozileyo apha kwaBhele uthi batata uBhele ndizawube ndikwelo cala lakho, ndicela umvalasangweni ofresh. Sawambe ke thina siyokukhelela umke nawo ufresh, namagqabi awo sikunike nezopete zala fruit negaqa, uhambe uyovala esangweni. Sithi sizawuyeka ke umvalasangweni, sizawudibana Saturday ke sizawube sincokola ngo-part 2. Besincokole ngemihlaba, iindidi zemihlaba, umhlaba wasekhaya, umhlaba wasesikolweni, umhlaba wasecaweni, umhlaba wasevenkileni, umhlaba. Ngoku sizabe sigxile kumhlaba wasekhaya, sijonga izinto ezintle nezimbi ezenziwa ngomhlaba wasekhaya. Ininzi into entle eyenziwa ngomhlaba wasekhaya eyenziwa nguwe. Kunqabile ke kubakho into entle eyenziwa ngomnye umntu for wena, ngilo zenzelayo. Then kubekho ezi ke ngokuzimbi zenziwa ngomnye umntu ngomhlaba. Nibone nizintsalo nithi sakanti ubethwe ngomhlaba wako wenu. Uba ngathi uyalungisa, uba ngathi udini wayiphupha amaphupha ingathi iswelezi yakhe, hayi ubethwe ngomhlaba wasekhaya. Bawumpaxe abanye, bawudibanise nomhlaba wamangcwaba. Hayi ke mntana omhle, imeko yakho inkenenkene. Sabe sincokola ngayo ke loo nto ingumhlaba wasekhaya. Saturday masiyeke ilale ke sibulise ezoswele zisithumileyo, sithi kuzuma kube chosi kube hele camagu. I love you,